بسم الله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Тахана, иншааллахӀ, АллахӀан пурбанца пайхамаран асхьабашах кхин цхьа асхьаб вуьйцур ву вай. Цу асхьабин цӀе Ат-Туфайл ибн Ӏамр ад-Давси. Туфайл ибн Ӏамр ад-Давси олуш волу и асхьаб Давс олуш йолуш йолчу тайпана эла хилла ву иза, жаьхӀил волу заманчохь. Оцу тайпана юкъахь уггар сийлахь болчу нахах хилла ву иза. И тайпа ЦӀен хӀорд олуш болу хӀорд буй, Красное море олуш болу, цу йистехь Ӏаш хилла уьш. Церан меттиг а ЦӀен хӀорд йистехь, на берегу Красного моря ду-кх вай гӀазкхийн маттара аьлча, эццахь Ӏаш хилла и нах, и тайпа. Доккха тайпа хилла иза. غادر الطفيل منازل قومه في تهامة متوجها إلى مكة، ورحى الصراع دائرة بين الرسول الكريم صلوات الله عليه وكفار قريش. Туфайл олуш волу оцу Давс тайпана эла волуш волу иза шен Ӏаш волу меттиг Ӏадитина Макка веара иза боху, и Макка веана заман чохь цу Маккахь къовсам бара боху дӀабоьдуш пайхамарний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь болу къурайшний юкъахь. كل يريد أن يكسب لنفسه الأنصار ويجتذب لحزبه الأعوان. Цара хӀора пайхамар шен агӀонгахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къурайш шен агӀонгахьара, шена-шена шайн тоба там я гӀончой лоьхуш бара уьш бохуш. Оцу Макка мел веана волуш волу стаг шегахьа ваккха гӀортара уьш боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен динца ваккха гӀортара боху, Дала, пайхамара боху шуна бохуш. Керста наха уггар хьалха и пайхамар бохучунна ла ма догӀу олий, оцунах дӀахадавахь хьожий, цул тӀаьхьа оцу пайхамарна тӀехь харцо йийцарца, цуьнга ла ца догӀуьйтуш, шайга тӀаьхьахӀотто хьовсара уьш боху. Иштта оцу Макка веана волуш волу стаг мила валахь, и къовсуш вара цара боху. ووجد الطفيل نفسه يدخل في هذه المعركة على غير أهبة ويخوض غمارها عن غير قصد. Туфайла ша шен махкара араволу заман чохь, я хӀокхаца хир ву, я вукхаца хир ву аьлла, оцу хӀуманца ойла а йоцуш, я оцу хӀуманна кийча а воцуш, цу шен гӀуллакхана веана волуш волу иза цу юккъахь нисвелла-кх иза хӀинца. Делахь керста нахана и шанс ялийта ца лаьа. ХӀунда аьлча веаниг шен къоман юкъахь эла волуш волу стаг волу дела, цуьнгара шайна алсам хила пайда а болу дела. И пайхамар волчу агӀонгахьара валахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна хила доккха зе долу дела, и ца хилийта хӀинца арабевлла бу-кх уьш. فهو لم يقدم إلى مكة لهذا الغرض، ولا خطر له أمر محمد صلى الله عليه وسلم وقريش قبل ذلك على بال. Цига вогӀу заман чохь вай ма-аллара, цхьанне кепара я пайхамарца дин тӀелаца вогӀуш ву со, я Маккахь болуш болчу къурайшца гӀуллакх долуш вогӀуш ву со аьлла, цхьанне кепара ойла а йоцуш, шен цхьа гӀуллакх кхочушдан веана волуш волу иза, хӀинца оцу юкъахь нисвелла-кх иза боху. И Туфайл шен къоман юкъахь эла хилар совнаха, моттан чӀогӀа говза стаг хилла иза. ШиӀр, стихи шац, просто так йохуш хилла цо. Любой яьккхина йолуш йолу шиӀра, и нийса ялахь, и харц ялахь, и бухера ялахь, и яцахь, хӀума къаста хууш хилла цунна чӀогӀа. Цхьана стага къамел дечу заман чохь и къамел мел говза къамел ду, я мел доьхна къамел ду, хаза ма-хеза къасталуш хилла цунна, оццула мотт чӀогӀа говза болуш стаг хилла иза. Цу Маккахь болуш болчу эланаш Къурайш аьлла, цуьнга и чоьхьа ма ваьлла, Макка чоьхьа ма ваьлла, яъни, шен га ма гина. Тхуна юкъахь ваьлла цхьа стаг ву хьуна, Мухьаммад олуш. Инзаре чӀогӀа питана дина цо тхуна юкъахь. Да, на, да, бер а къастийна хьуна цо, Зуда а, майра а къастийна хьуна цо, йиша, ваша а къастийна хьуна цо, цо деш долу къамело. Ша пайхамар ву бохуш, вара дас тхан лелийна долуш долу дин харц дин ду, оха деш дерг ширк ду, ша деш дерг нийса Ӏибадат ду бохуш, шена тӀехь цхьа тоба а хӀоттийна, шайн къоман юкъахь доккха питана дина оцу стага, хьенах тера хеташ и къамел. ТӀаккха и аьлча, ТӀуфайла гӀазкхийн маттара аьлча, насторожиться дина-кх цо тӀаккха, хӀинца хӀун дан деза ца хууш. Оцу ТӀуфайлас боху, цо цара и дукха дийцина, юха-юха дийцина, и кхераме ву хьуна, цуьнгара забарен хьуна хӀума хазахь хьо, цо тилавийр ву хьуна, цуьнан къамел бозбанчалла къамел ду хьуна, хьайна лаахь ца лаахь, цуьнгара цхьа хӀума хезначул тӀаьхьа хьо цунна тӀаьхьавозур ву хьуна, ла ма догӀалахь цуьнга. Цул тӀаьхьа оцу ТӀуфайл бохуш волчо шен хилла долуш долу, оцу пайхамарца хилла йолуш йолу юкъаметтиг, и муха йолаелира, иза муха хилира, ша дерг охьадуьйцу, ша охьадийцина цунна. قدمت مكة فما إن رآني سادة قريش حتى أقبلوا علي فرحبوا بي. أكرم ترحيب، وأنزلوني فيهم أعز منزل. Къурайша ша-ша ган ма гина оцу Макка чу веана, чӀогӀа сий дира шен боху. Тила ца валийта шайн дагахь. Мухьаммадна тӀаьхьа а ваьзна, тила лур ву иза тӀаккха, шайна тӀе озийна-кх цара иза. ثم اجتمع إلي ساداتهم وكبراؤهم وقالوا. Вайца ма-аллара, и ТӀуфайл чу а кхайкхина, оцу Маккахь мел волуш волу эла, Къурайши эла вовшах а кхетта, и къамел дира цара боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йисте а ма волахь, ца хууш хаза а мегар дац хьуна цуьнгара къамел, кхерош иза. ТӀаккха ТӀуфайлас боху: فوالله ما زالوا بي يقصون علي من غرائب أخباره ويخوفونني على نفسي وقومي بعجائب أفعاله حتى اجتمعت أمري على أن لا أقترب منه ولا أكلمه أو أسمع منه شيء. Цара дукха чӀогӀа кхерамаш тийсина, оцу Мухьаммадан улле а гӀур вац ша, цуьнгара къамеле ла а догӀур дац ас аьлла, шена решить ца дайтира цара боху цара. Дукха чӀогӀа цара и дийцина, кхеравеллера ша боху. فلما غدوت إلى المسجد للطواف بالكعبة. ТӀаккха шен Ӏуьйранна шен КаӀбе, Къурайша цу заман чохь керста балахь, цхьана генара шаьш хьабаьхкича, оцу Макка чу ма кхаьччи, в первую очередь тӀаваф деш хилла цара КаӀбан гонах. ХӀинца дош ду иза. Тавафул къудум олу цунах. Приветственный таваф. Хьаьж дош ду иза, хьаьж доцуш, хьо Макка чу ваьлча деш ду иза, хьарам керта кхаьчча. И тӀаваф дан оцу Макка керта вахара ша боху. Цу керта вахча, шена пайхамар гира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, КаӀбан тӀе а вирзина ламаз деш. Ламаз дина веанчул тӀаьхьа, и ламаз деш волуш, ша шена муха вер ду ца хууш. Керстанехан, хӀинца хӀокху заман чохь, цу заман чохь дош ду иза. Чисто на психологическом ду иза. Когда человеку говоришь, и хьанех боьха стаг ву хьуна, и гӀо стаг ву хьуна, и гӀо стаг ву хьуна бохуш, постоянно хьайга дуьйцу заман чохь, ва мукъана мила ву теша олий, интересоваться ма до ахь. Ванах, и ва мила ву теша, оццул боьха стаг ву аьлла. Кхерийна цара с одной стороны, а с другой стороны интерес разбудить йина цара цуьнан чохь. Делахь, и ва мила ву теша? Иза а ду цуьнгахь долуш, кхерам бу цуьнгахь болуш. Оцу кхерамо хӀун дайтина цуьнга? Оцу кхерамо лерг чу бамнаш бахкийтина цуьнга. Цуьнгара хӀума хазан кхоьруш. Цуьнгахь йолуш йолу и желание яц, и хӀун ву, и мила ву, довза лааро, жим-жим вуьгуш, жим-жим тӀаваф ворхӀ круг ма бу боккхуш берг. Дуьххьарлерг боккхуш геннара баьккхина цо. ШолгӀа боккхуш жим уллера баьккхина цо, боккхуш ворхӀ круг баьккхина заман чохь. Цо боху, ша шена хаа ца хууш, цунна уллехь нисвелира ша боху. Цунна уллехь нисвалийтинарг хӀун ду иза? И ва мила ву теша вообще, наха оццул чӀогӀа вуьйцуш волу. Оцу желание яц, и вовза лаар оцо. Ша цунна тӀаьххьара улле кхаьчча заман чохь шен лерг чу баьллина бам бош шаьний цо доьшуш долу Къуръанах цхьа дерг хезира шена боху. АллахӀа хазийтира шена боху цуьнан, цо дуьйцуш дерг цхьа дерг хазийтира шена боху. ТӀаккха и хезна заман чохь цунна дагах кхийтира, шена дагах кхийтира цунна хезнарг боху. Дагах кхийтира шена и боху, ша и дагах кхаьчча, ша ойла йира боху, ша шега къамел деш: «ХӀай ТӀуфайл, хьо Ӏовдал ма вацара, я хьо хӀума къастадан ца хууш ма вацара. Муьлххачу Ӏарбочо цхьа шиӀр ю, стих охьайийцча, и бухера ю яц, и цӀена ю яц, И нийса ю яц къаста а хууш волу хьо, хӀокху къурайшаша Ӏеха а вина, тилвина, лергаш бамнаш а бохкийтина, хьайх эхь ца хета хьуна, аьлла, ша шега къамел дина цо. Вай, цо хьан аьлларг нийса далахь, къобалдийр ду ахь, дацахь, хьо дуьцкъаш хьоьгу ма дойтур ма дац цо. ДӀабаккха лергашкара бам, ша шега къамел дина, логически эр ду-кх, ойла йина цо, тӀаккха хьекъалца шен ойла йича, тӀекхиъна-кх цо ма. Цо меллиша лергачуьра иштта дӀабаьхча, тӀаккха цо дуьйцуш дерг хезча, ТӀуфайлас боху, валлахӀи, адамийн къамел хила йиш йолуш ма дац боху цо. Адамийн къамел хила йиш йолуш дац цо дуьйцуш долу къамел. Вайна хӀинца Ӏарб мотт, вайн Къуръан доьшуш, повседневно вай доьшуш долу Къуръанца вай цхьа терго кхин чӀогӀа яц иза. Ӏарбо мотт хууш болуш болу Ӏарбошна и Къуръан дӀадешча настолько складно, настолько складно ду иза, что кӀеззиг долуш долу цхьана, складно хилар совнах, кӀеззиг долуш долу цхьана могӀан чохьа массех кехатах объяснение еш, шархь чулоцуш, оццул кӀорга маьӀна долуш ду и Къуръан. Цхьана могӀано инзаре дукха хӀума чулоцуш, маьӀна чулоцуш. ТӀуфайлан шен Ӏарб маттан говза а волуш волу, цо и дуьйцуш лаьттачарний сразу хиъна иза. Адамийн къамел просто невозможно иза. А цул совнаха хаа ма хаьа царна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умми вуй, умми боху, я еша, яза ца хууш стаг ма хилла иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къолам дӀакховдийча яза аьлча, яза хууш ма ца хилла. Я язаниг еша хууш ма ца хилла. ТӀаккха оцу хьолан тӀехь волуш волу стаго оцу кепара шера къамел дар, это неестественно и просто невозможно боху цо. Хуьлийла дац иза, Делигара ца хилча, хуьлийла дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаваф дина вала а валийтина, аьлча ша тӀаваф дина ваьлча тӀаккха пайхамар ламаз дина вала а валийтина, и шен чу ваххалц собар а дина, и чу воьду заман чохьа цунна тӀаьхьа хӀоьттина цӀа вахана иза. Цу неӀаре вахана иза. НеӀаре вахана. فعرض علي أمره وقرأ لي سورة الإخلاص والفلق. Ана дуьйцуш цо, пайхамар дешна кху дӀа цо бусалба дин тӀелаца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамийн уровень яц, цуьнга хьожий къамел деш хилла цо. Адамийн уровень яц. Цуьнан хьекъал уровень хӀун ю, цуьнан хӀинца аьлча цо хӀун къобалдан тарло, ца тарло, ша дерг дуста а дустий, цуьнга цуьнан уровне хьаьжжина къамел деш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу ТӀуфайло ша ван, пайхамар неӀ туьйхира боху, неӀ тоьхча пайхамар хьайиллира, ша вовза а вовзийтина иштта. Вистхила мегар дарий дара, чу а вайна, охьа а хаийна. Оцу КаӀбан гонахь айхьа дийцина долуш долчух Къуръанах лаьцна довзийтахьа шена аьлча, цо шена Суратул Ихлас, Суратул Фалакъ, Къул хӀуваллаху ахьад, Къул аӀузу бираббил фалакъ. И ши сурат, доцу ши сурат. И шиъ дешна-кх цо цунна. Уьш шиъ тоьъна-кх оцу ТӀуфайлан. ТӀаккха ТӀуфайлас боху: «فوالله ما سمعت قولا أحسن من قوله ولا رأيت أمرا أعدل من أمره». Оцу кепара хаза а, оцу кепара нийсо а чулоцу къамел шена цкъа а хезна ма дацара. «قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق». «عند ذلك بسطت يدي له». Цул тӀаьхьа и шена хаза ма хезча, элира боху, куьг дӀа а кховдийна. Ша бусалба дин тӀелоцуш ду хьуна. «شهدت أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ودخلت في الإسلام». АллахӀ бен Дела ма вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, хьо Делан элча а ма ву, ас бусалба дин тӀе а ма лоцу аьлла, ша меттахь бусалба дин тӀелецира боху ТӀуфайлас. قال الطفيل: ثم أقمت في مكة زمنا تعلمت فيه أمور الإسلام، وحفظت فيه ما تيسر من القرآن، ولما عزمت على العودة إلى قومي قلت. ТӀуфайлас боху, иман ша диллинчул тӀаьхьа оцу Маккахь ша Ӏаш яьккхина йолу хенаха, хӀора дийнахь цхьа пайхамарна тӀе а вогӀуш, оцу бусалба динаха коьрта Ӏамо дезаш долу хӀума Ӏамийра ша, оцу Къуръанаха шена Ӏамалуччул Къуръан дагахь Ӏамийра ша кӀеззиг боху. Цул тӀаьхьа ша юха ша шен къам долчу дӀаваха шена дагадеъча боху, элира ша боху: «يا رسول الله، إني امرؤ مطاع في عشيرتي، وأنا راجع إليهم وداعيهم إلى الإسلام». Ай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со сайн къоман юкъахь наха лоруш стаг ву хьуна. Суна муьтӀахь хуьлуш бу хьуна, и сан къам суна муьтӀахь бу хьуна, ша сайн эла ву, шена муьтӀахь хуьлу хьуна уьш. ХӀинца юхавирзинчул тӀаьхьа, сайн къам долчу юхаваханчул тӀаьхьа и нах, и сайн къам а бусалба дине кхойкхур долуш ву хьуна ша. ХӀинца пайхамаре хӀун боху цо? «فادع الله أن يجعل لي آية تكون لي عونا فيما أدعوهم إليه». И къам ас цӀа а вахана, бусулба дине кхойкхучу заман чохь суна ас беана болуш болу некъ нийса хиларна уьш тӀенисбийр болуш долчу хӀуманца билгало яалахь соьгахь, АллахӀе доӀа дехьа аьлла цо, пайхамаре доьхуш ву иза. صلى الله عليه وسلم. فقال: اللهم اجعل له آية. ТӀаккха пайхамар доӀа дан ца деза цунна. ХӀай везан Дела, билгало ехьа цуьнгахь. Цо тӀекхойкхуш болу хӀума нийса хиларна тӀехь, билгало ехьа цуьнгахь, олий, пайхамар доӀа до оцу ТӀуфайлан. ТӀуфайла дуьйцуш: فخرجت إلى قومي حتى إذا كنت في موضع مشرف على منازلهم وقع نور فيما بين عيني مثل المصباح. Аллаху акбар. Пайхамаре доӀа иштта сразу доьдуш хилла. Пайхамар шена и доӀа дира боху, ша юха цӀа вогӀу заман чохь, цхьана лома тӀехь вара ша боху, оцу лома тӀе кхаьчча дӀахьаьжча берг и шен къам Ӏаш йолу меттиг яц, и шен юрт ялахь, и меттиг ерг хьагучу метте хьалаваьлла а волуш ша, АллахӀа шен шина бӀаьрга юккъахь чикх санна нур дира боху. Мисбахь боху, чикх бац, нур дац. Иштта нур дира боху шен хьажа юккъахь. فقلت, тӀаккха ша элира боху: اللهم اجعله في غير وجهي. Я АллахӀ, сан юьхь тӀехь ма дехьа иза, элира боху цо. Нур делла ахь шена, билгало елла ахь шена, делахь шен юьхь тӀехь ма дехьа иза, элира боху, Деле доьхуш ву иза. ХӀинца хӀунда доьхуш ду цо шен юьхь тӀехь и ца дар? فإني أخشى أن يظنوا أنها عقوبة وقعت في وجهي لمفارقة دينهم. ХӀара шен хьажа юккъахь долуш долу нур дохьуш ша хьавеача оцу къомо Дала йина наказание ю хьуна, то есть шайн Дала, ширк деш болу Дела. Цара йина наказание ю хьуна шайн делаш. Хьо шайн динах дӀакъаьстина дела аьлла, ша къобал ца ван кхоьру ша, шен хьажа юккъехь ма дехьа иза аьлла, шен юьхь тӀехь ма дехьа иза аьлла цо. Кхечанхьа ехьа шен и билгало аьлла. فتحول النور فوقع في رأس سوطه. Цуьнан карахь долу шад дац тухуш долу. Оцу шаддана хьалочу болу тӀема тӀехь хӀоьттира боху и нур тӀаккха. Цуьнан дегӀа тӀе дӀа а даьлла, хӀо метта цуьнан хьалочу долу шад дац карахь долу. Чекх санна олабелла болуш болу, чекх санна нур дара боху. كالقنديل المعلق, тӀеоьллина болу чикх санна. وأنا أهبط إليهم من الثنية فلما نزلت أتاني أبي وكان شيخا كبيرا. Ша оцу лома тӀера чу воьссина, ша хьаваре ларвеш Ӏаш волу шен да шен дуьхьал веара боху ша чу вуссуш гича. Шен да шен дуьхьал ма кхаьттинехь, сразу цуьнга аьлла цо шен дега. Вайна хаа ма хаьа, бусалба дине, хӀинца бусалба дин довза а довзийна, и бусалба дин хазал, и марзо шен дегӀача, шен дегӀах дӀаэйо адам цхьа хьамас олу цунах, гуттар а чӀогӀа чӀагӀвелла ма хуьлу и дин тӀехь, кӀеззиг хӀума а лардан гӀерташ. Оцу уровнехь волуш, хьавеана волуш волу ТӀуфайлан шен да дуьхьал ма кхаьттинехь, шен дега боху цо: «إليك عني, дӀавалалахь, хӀай сан да, суна тӀе ма волалахь. إليك عني يا أبت, хӀай сан да, суна тӀе ма волалахь», элира боху цо. «فلست منك ولست مني». Со хьох вац хьуна, хьо сох вац хьуна. Резко хадам беш аьлла цо цуьнга. А да цецваьлла тӀаккха. قال: «ولم يا بني, хӀунда ду иштта тӀаккха?» аьлла хаьттира боху, хӀай сан кӀант, хӀунда ду иштта, оццул чӀогӀа хӀунда ду иза аьлча. «قلت: لقد أسلمت وتابعت دين محمد صلى الله عليه وسلم». Оцу сайн вахарехь Мухьаммад дин тӀе а лаьцна, бусулба хилла ша аьлла цо. قال: «أي بني، ديني دينك». ХӀай сан кӀант, хӀумма а дац, хьан дин ду-кх сан дин. Дас кхин дуьхьал ван ца еш. Сразу на месте. Кхин хӀумма а дац, хьан дин сан ду-кх дин. Вайшинна цхьа дин ду-кх. «فقلت: اذهب واغتسل وطهر ثيابك». Делахь тӀаккха гӀа а гӀой, лийча а лийчи. Бусулба дин тӀе ма лаьцна яхь, тӀелоцуш ма дай яхь. ГӀа а гӀой, лийча а лийчи, хьайн тӀера бедарш, цӀена бедарш, хьайн бедарш цӀанна а е. «ثم تعال حتى أعلمك ما علمت». Ас сайна бусулба динах Ӏамийнарг хьуна Ӏамадан, хьавола. Лийча а лийчи, хьайн тӀера бедар цӀанна а е, хьавола, ас сайна бусулба динах девзинарг Ӏамадан хьуна. «فذهب فاغتسل وطهر ثيابه». Ваха а вахана шен лийча а лийчина, бедарш цӀанна а йина, хьавеана иза. «ثم جاء فعرضت عليه الإسلام فأسلم». Ша тӀаккха бусулба динах шена девзинарг цунна дӀадовзийтира, цо бусулба дин тӀе а лецира тӀаккха. «ثم جاءت زوجتي», боху, «فقلت», тӀаккха цул тӀаьхьа зуда хьаеара боху шен. ХӀара шен хӀусамда цӀа веана хьаеана зуда. Зуда хьаеача: «إليك عني فلست منك ولست مني». ДӀаялалахь суна уллера. Со хьох вац хьуна, хьо сох яц хьуна, шен зуда а къахкийра боху цо тӀаккха. Зудчо хаьттира боху тӀаккха: «ولم؟ ХӀун хилла? ХӀунда вац? ХӀунда дац вай цхьаъ?» «بأبي أنت وأمي. Ма сан де, нене а меттана волуш волу хьо, тхайн хьош олуш ду цо цуьнга шен хӀусамдега. ХӀунда дац вай цхьаъ йиццарца ма дара вай. ТӀаккха цуьнга олу цо иштта бусулба дин тӀелаьцна, со бусулба ву, хьо бусулба яц, тӀаккха вайша цхьаъ дац аьлла. И аьлча зудчо: «فديني دينك», сан дин, хьан дин дерг ду-кх сан дин. Вайша цхьана дин тӀехь ду-кх. Зудчо и дин тӀелаьцна ша реза хилар гойту цунна. Цуьнга иштта олу цо, гӀа а гӀой, лийча а лийчий, хьан бедарш цӀанна а, и хьайола, цул тӀаьхьа ша бусулба дин довзуьйтур ду. Бусулба дин цунна а дӀа а довзуьйтий, цо а бусулба дин тӀе оьцу тӀаккха. Цул тӀаьхьа шен къам кхайкха волавелла и бусулба дине. قال الطفيل: فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة ومعي أبو هريرة فقال لي النبي عليه الصلاة والسلام. Пайхамар доӀа а дина: «Я АллахӀ, билгало е ахь кхунах», а вахийтина ма вай иза, да? А и билгало елла цунна Дала. И къам бусулба дине кхайкхича, и къам а шога карийна цунна. Шога бохург бусулба дин тӀе ца лоцуш, дуьхьал бевлла карийна цунна. Иза къоман юкъахь Абу ХӀурайра вуй, асхьабаш юкъахь. Оцу Давс олуш долу, оцу ТӀуфайли къоман юкъара ву иза. Оцу Абу ХӀурайра бен воцуш, и цхьаъ Абу ХӀурайра тӀаьхьа а хӀоттийна, юхавеана иза Макка. Юхавеача, пайхамар хаьттина цуьнга: «ХӀун хилира вахара хьо? Хьайн къам бусулба дине кхайкхира, хӀун хилира?» аьлча, хӀара Абу ХӀурайра воцург кхин цхьа а вац аьлла цо бусулба дине веана. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шега хаьттича, цо аьлла: «قلوب عليها أكنة». ТӀаьхьа печать долуш санна, цхьа дӀаӀевлина дегнаш долуш санна бу-кх и Давс, и шен тайпа, аьлла цо. «وكفر شديد», хаза нехан санна, кестналлехь чӀагӀбелла бу-кх уьш. «لقد غلب على دوس الفسوق والعصيان». Фасикъ хилар, Ӏеса хилар тоьлла-кх царна тӀехь, элира боху оцу Давс къоман тӀехь. То есть бусулба дин ца баьхки-кх уьш, оццул къахьегчий боху ду иза. ТӀаккха хӀун до пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوضأ وصلى ورفع يديه إلى السماء. قال أبو هريرة: فلما رأيته كذلك خفت أن يدعو على قومي فيهلكوا». Пайхамар шега, хӀара Абу ХӀурайра воцчу, кхин цхьаммо бусулба дин тӀе ца лаьцна аьлча, хьала а гӀоттий ламаз а оьций, ламаз дой доццу. Цул тӀаьхьа ши куьг хьала а ойбий, АллахӀе доӀа дан дӀахӀутту боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цо ши куьг хьала ма эбна, яъни, Абу ХӀурайрас боху: «Я АллахӀ, хӀинца оцу къоман доӀа а дина, и хӀаллакдина дӀадаккха волу-кх иза», аьлла, дагадеара шена боху. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я АллахӀ, я бусулба дин тӀе ца лаьцна долу и къам хӀаллакдина дӀадаккхахьа», аьлла, цо доӀа дан, и цунна Дала жоп дала герга ма дай цунна. И цо и куьйгаш хьалаайбича, хӀинца сан къоман тӀехь доӀа а дина, хӀаллакдина дӀадаккха ала волу-кх и, Деле деха волу-кх иза, аьлла, дагадеара шена боху цо ши куьг хьалаайбича. Абу ХӀурайрана дагадеана ду иза. «فقلت: وا قوماه, ва ма дакъаза долуш ду-кх сан къам», элира боху Абу ХӀурайрас ша. Пайхамар ши куьг хьалаайб, уллехь лаьттачу Абу ХӀурайрас: «Ва, хӀинца ма дакъаза долуш ду-кх сан къам», аьлла, и дагадеана цунна, и вслух хьааьлла-кх цо. «لكن الرسول صلى الله عليه وسلم جعل يقول», делахь Делан элчано доӀа дира боху: «اللهم اهد دوسا», хӀай везан Дела, и Давс къам нисдехьа, элира боху, и Давс олуш долу и тайпа нисдехьа, нийсонех де. «اللهم اهد دوسا، اللهم اهد دوسا», юха-юха бохуш, хӀай везан Дела, нисдехьа и Давс къам, нийсонан тӀе нисдехьа бохуш, оцу Давс къоман юха-юха деш пайхамар доӀа дира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ثم التفت إلى الطفيل وقال», цул тӀаьхьа оцу ТӀуфайл бохучуьнга дӀахьаьжна элира боху цо: «ارجع إلى قومك وارفق بهم وادعهم إلى الإسلام». Ша доӀа динчул тӀаьхьа оцу ТӀуфайле хьаьжна элира боху цо: «Юхане хьайн къам болчу дӀа а хой, кӀеда хилалахь цаьрца, кӀеда-мерза хилалахь цаьрца. КӀеда-мерза а волуш бусулба дине юха кхайкхахьа уьш», аьлла, юха вахийтира цо иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайн гойтуш долуш долчу хӀумангахь вайна хӀун билгалдолу? Нах шайн тилларна чохь Ӏад битар ду бусулба динах лаьаш дерг. Вай уьш кхайкхира, уьш ца баьхкира, такфир. Или оцу нахана шанс за шансом, шанс за шансом пайхамар луш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шайн куфр чохь, оцу шайн тиллар чохь, оцу шайн бодан чохь уьш ца балийта, уьш эцчуьра арабаха. Дуьххьара вохуьйту заман чохь ТӀуфайл доӀа а дина: «Я АллахӀ, хӀокхунна аят билгало ехьа», аьлла, дӀавахийтина, Дала билгало йина дӀавахийтина иза. Хьан веана и цхьаъ бен бусулба дин тӀе ца оьцуш хьан веана иза. Юха а доӀа а дой, кӀеда хилалахь цара царна. Давс къам фасикъ хилар, Ӏеса хилар, шена тӀехь тоьлла бу уьш, бусулба дине ца богӀу уьш аьлла шена жаловаться деш хьан веана волуш волчу оцу Давс элега, хӀан-хӀа, юха а гӀо циге, кӀеда-мерза бусулба дине юха а кхайкха уьш, юха а доӀа дина, юха а дӀавохуьйтуш ву цо иза. Почему? Потому что бусулба дин Ӏалашо хӀун ю? Бусулба дин чу нах чу балаба, кӀедаллица, мерзан. «وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Бусулба дине нах кхайкхалахь, вай пайхамарна Дала Ӏамош ду иза. Вайна Ӏамош ду иза. Бусулба дине нах кхайкхалахь, боху Дала Къуръан чохь. Мудростций, хаза хьехам барций. Шед тӀе а етташ, гӀаж тӀе а етташ, хир ву хьо бусулба. Ца хуьлу хьо? Такфир ца боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я бусулба дино ца боху. Бусулба дин Ӏалашо нах бусулба дин чу кӀеда-мерза кхайкха а кхойкхуш. Нагахь санна адам ма 10 шарахь, 20 шарахь, 100 шарахь шайтӀано жим-жим поколение, поколение за поколение тилбина болуш болу нах, вайга цхьана дийнахь нислур бац, вайга баттахь, шарахь нислур бац и нах. АллахӀ къинхетам бинаш боцуш. Оцу нахана хан еза. Оцу нахаца разный некъаш лелабан беза. Цхьана агӀор хьо уьш бусулба дине балабан гӀоьрташ гӀуллакх ца хиллехь, кхечу агӀор хьажа веза. Цу агӀор ца нисделлехь, кхечу агӀор хьажа. ДуӀа деш царна, даимна дуӀа деш. Бахьанаш леладан дезаш хилар ма ду вайн кхузахь гойтуш дерг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьххьара дуӀа дина дӀавахийтина бахьана делла цо цунна, ая. ШозлагӀа дуӀа дина юха кӀеда-мерза а хуьлуш, юха а кхайкха уьш бусулба дине аьлла, юха а дӀавахийтина цо иза. قال الطفيل: فلم أزل بأرض دوس أدعوهم إلى الإسلام حتى هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. Юха а веана, оцу шен къам Давс долчу юха а веана боху ша, и шен къам бусулба дине кхойкхучуьра юха ма ца велира ша боху, еха замехьара ша уьш бусулба дине кхойкхуш боху, ша уьш бусулба дине кхойкху заман чохь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара Мединат хӀиджрат дира боху. То есть еха зама яьлла бусулба дине кхойкхуш къахьоьгуш ву-кх цигахь. ومضت بدر وأحد والخندق. Кхо гӀазот дӀадахара боху. Цара дакъа а ца лоцуш, хӀокхо и бусулба дине кхойкхуш, и бусулба дин даржош, и кхо гӀазот дӀадахана, Бадар, Ухьуд, Хандакъ олуш ду, кхо гӀазотехь дакъа а ца лаьцна цо, и нах бусулба дине кхойкхуш, цуьнца занятый волуш. فقدمت على النبي صلى الله عليه وسلم ومعي 80 بيتا من دوس، 80 بيتا من دوس أسلموا وحسن إسلامهم، فسر بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа пайхамар Маккара Мединат хӀиджрат динчул тӀаьхьа, 80 цӀа дуй, 80 семья, бусулба дине а еана, уьш балош Мединат веана иза. Еха заман чохь къахьегна цо, оцу къахьегарехьа, гӀазкхийн маттара аьлча, 80 цӀа дац, оцу цӀа чохь шен-шен семьяш ма ю, цара бусулба дин тӀе а эцна, цо къахьегар стом и бу. Пайхамар доӀан стом бу иза. Уьш балош Мединат веана иза. وأسهم لنا مع المسلمين من غنائم خيبر. Хайбар олуш долу гӀазот дӀадаьлла дуккха хан йоцуш хилла иза. Цу Хайбар гӀазот тӀекхаьчна иза. Цигара, цигахь уьш дакъа лаьцна боцчу нахана шайна дукха хазахетта бусулба дине баьхкина, оцу трофей юкъара шайна цхьа дакъа делира боху цо. Оцу шайна тӀедаьхкина долуш долу шайна цхьа дакъа делира боху цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀуфайлас боху тӀаккха: فقلنا يا رسول الله, хӀай Делан элча, اجعلنا ميمنتك في كل غزوة تغزوها واجعل شعارنا مبرور. ХӀинцул тӀаьхьа хьайн эскар юкъахьа правый фланг яц, и даима оха лелор йолуш, тхоьга хьалохьа элира боху. То есть ша шеца иман диллина йолуш йолу оцу 80 семья шаьш цхьа юкъара бусулба нах, шаьш кхидӀа хьоьца гӀазоташ дийр ду, оцу гӀазоташкахь хӀора гӀазотехьа правый фланг шайгахь йитахьа аьлла цо. Даим оха лелор йолуш иза, оха лара а йийр йолуш. Тхан билгало, тхан флаг или тхан билгало мабрур аьлла иштта, иза а йолуш. قال الطفيل: ثم لم أزل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى فتح الله عليه مكة. Пайхамарций цу заманахь дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цуьнга и Макка хьаяккхийтарца долуш долу гӀазоташкахь, ша долу гӀазоташкахь, Пайхамарца гӀазот деш яьккхира ша боху цул тӀаьхьа Туфайлас. فقلت: يا رسول الله. Цул тӀаьхьа ша пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа цхьана меттахьа, шена Ӏибадат деш цхьа нах хилла, цхьа жӀар дӀахӀоттийна. И жӀар йохае со, сан нах бахийтахьа аьлла, цуьнга пурба а даьккхина, цига ваха а вахана, и жӀар йохае вахана иза. И жӀар йохае цига дӀакхаьчча, цу бухахь болуш болу и нах бац, жӀаран Ӏибадат деш болу нах бац. Настолько чӀогӀа оцу жӀарах тешаш, и Дела ву аьлла хеташ ойланна тӀехь хилла уьш, хӀара и йохае веана хиъча, цунна новкъарло а ца еш, и йохае тӀе ма ваханехь, цо ша хӀаллаквийр ву иза, стигалара тӀерс тоьхна вуьйр ву цо иза, тӀулг тоьхна вуьйр ву иза, оцу Делан ву аьлла. Иштта тешна хилла уьш, цунна новкъарло еш ца хилла цара. ТӀаккха хӀокхо хьала а ваьлла, цӀе а латийна, и цӀе цунна иштта тӀе а эцча, шиӀр олуш. يا ذا الكفين لست من عبادك. ХӀай, хӀокхеран Залкафин олуш долу, Дела ю бохуш йолу хӀума, со хьан лай, со хьан Ӏибадат, хьуна Ӏибадат дечарах вац хьуна бохуш, и цӀе тӀеэцча хилла цо цунна. Нах хьоьжуш болуш. ميلادنا أقدم من ميلادك. Тхо дуьнен чу довлар хьол а хьалха хилла а ду. Цара шаьш йина ма ю и Дела. Цара шаьш куьйга йина ма ю иза. Тхо хьол хьалха дуьнен чу девлла а ду. إني حشوت النار في فؤادك. Со хӀинца хӀара цӀе хьуна тӀеэцча ву-кх, хьоьх цӀе латош ву-кх со. ХӀумма ца до ахь шена, бохуш, кхарда а кхаьрдаш, цунах цӀе латош ву иза. Нах гонахьа болу нах оцу Дела ву бохуш шайн хеташ долчу хӀумано и хӀаллакйуьр бохуш, юкъа ца гӀерташ Ӏад Ӏаш бу. Кхин оцу жӀаро цунна кхин хӀумма ца дича, яг дӀаяьлча, и жӀаран Ӏибадат мел деш хила болуш болу и къам ша дерриг бусалба дин чу догӀу. На самом деле и Дела ву бохуш ма Ӏийна уьш. Годами Ӏибадат ма дина цара. ХӀокхо, цо цхьа а дуьхьало еш йоцуш, и ягийна дӀаяккха, чим бина дӀаяьккхича тӀаккха, ва ша Дела валахьара цо вагойтур ма вацара, олий, вуй ваддой, и ша долу къам ма бусалба дине догӀу. Цунах бахьана хуьлий. ظل الطفيل بن عمرو الدوسي بعد ذلك ملازما لرسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قبض النبي صلى الله عليه وسلم إلى جوار ربه. Пайхамар дуьнен чу дӀаваллалц, цунна улле а хӀоттийна, цунна накъост хилла лаьттина ву иза, и Туфайл. ولما آلت الخلافة من بعده إلى صاحبه الصديق، وضع الطفيل نفسه وسيفه وولده في طاعة خليفة رسول الله. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр халифа хилча, Абу Бакр волчу а веана, хӀинцул тӀаьхьа пайхамар дийна волу заманчохь цунна накъост вара со, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀаваьллачул тӀаьхьа хьо цунна халифа ву, хьо халифа мел ву, со хьан накъост ву хьуна аьлла. Сан ницкъ, тӀеман говзалла, сан гӀазот дар, со сой, сан бераш, ша дерриге хӀинцул тӀаьхьа хьуна муьтӀахь ду хьуна аьлла, цунна байӀат дина, Абу Бакрин накъосталла дӀахӀоьттина иза. ولما نشبت حروب الردة نفر الطفيل في طاعة جيش المسلمين لحرب مسيلمة الكذاب ومعه ابنه عمرو. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мусайламатул Каззаб олуш цхьа ша Дела ву, ша пайхамар ву бохуш цхьа стаг гучуваьлла. Ша ву пайхамар. Делигара вахьйу дуссу шега бохуш цхьа стаг гучуваьлла Йемен агӀонгара. ТӀаккха дукха нах тилла а бина оцу стага. Бусалба дин чу нах пайхамарна тӀаьхьа дӀа а бовлуш, цунна тӀаьхьа хӀуьттуш хилла, ридда деш, муртадаш хуьлуш. ТӀаккха бусалба нах цаьрца кхайкхина тӀом хилла, царна юкъахь тӀом хилла. Оцу тӀеме араваьлла иза, ша ваьлла, ша араваьлла ца Ӏаш, шен кӀант Ӏамр олуш волу шен кӀант вигина цо шеца оцу гӀазоте. وفيما هو في طريقه إلى اليمامة رأى رؤيا فقال لأصحابه: إني رأيت رؤيا فعبروها لي. فقالوا: وما رؤياك؟ وما رأيت؟ Оцу гӀазоте дӀабоьлху заман чохь, шайн с передышками садоӀуш дӀабоьлхучу заман чохь, эццахь садаӀарехь дӀатевжинчохь гӀан гина-кх цунна. Оцу Туфайлан гӀан гина. Шен гина долу гӀайгӀанах дукха цецваьлла, шеца болу накъосташка аьлла, цо чӀогӀа тамашийна гӀан гина шена. И гӀан тидайша шена аьлла. Цара хаьттина цунна, хӀун гина хьуна аьлла. قال: رأيت أن رأسي قد حلق، وأن طائرا خرج من فمي، وأن امرأة أدخلتني في بطنها، وأن ابني عمرا جعل يطلبني حثيثا، لكنه حيل بيني وبينه. فقالوا: خيرا. ХӀинца цунна гина гӀан муха ду? Сайн корта дӀабаьшка йина суна гӀенахь, аьлла цо. Коьртахь маьш йолуш араваьлла вахана ву и цига, гӀенахь сайн корта дӀабаьшка йина шена, аьлла цо. Сайн кийрара, сайн багахула хьоза арадолуш гина шена, аьлла цо. Цхьа гӀан ду цунна деггуш дерг. Цхьана зудчо шен кийра вуллуш гира ша шена, аьлла цо. То есть корта дӀа а бешира шен, багара хьоза ара а делира шен, ша вахьа а ваьхьа цхьана зудчо шен кийра а воьллира, аьлла цо. Цул тӀаьхьа шен кӀант вара, ша лоьхуш, делахь цунна кара-м ца вора ша. Ша лоьхуш шен кӀант вара, цунна кара ца вора ша. И аьлча оцу асхьабаша, Дала мукъалахь диканна ду хьуна иза аьлла, Ӏадитира боху иза. فقال: أنا والله لقد أولتها. Делахь, аша ца тидахь, ас туьду и шен гӀан, элира боху. Ша шен гӀан туьдуш ву иза хӀинца. أما حلق رأسي فذلك أنه يقطع. ГӀенахь сан корта дӀабошкар, сан корта боккхар бу боху маьӀна ду иза, аьлла цо. Ша шена шен гӀан туьдуш ву иза хӀинца. وأما الطائر الذي خرج من فمي فهو روحي. ГӀенахь суна сайн кийрара арадолуш гина долуш долу хьоза, и сан са ду сан кийрара арадолуш. То есть лийр ву ша боху маьӀна ду иза. وأما امرأة التي أدخلتني في بطنها فهي الأرض تحفر لي فأدفن في جوفها. Со шен кийра вулуш суна гина йолуш йолу зуда и латта дара боху цо. И латта ахка а аьхкина, цу лаьттах со дӀавуллур ву боху маьӀна ду иза веллачул тӀаьхьа боху. وإني لأرجو أن أقتل شهيدا. Делахь АллахӀе со гӀазотехь шахӀид волуш дӀакхалхийтар доьху ша. То есть, цунна гина долуш долу гӀан дац, цуьнан гӀойне ладоьгӀча, гӀазот хуьлуш ву иза. Делахь, цунна гӀенахь ма-гарра къиза вуьйш ву-кх иза. Иштта корта а бу цунна боккхуш. Иштта вуьйш ву иза. وأما طلب ابني لي فهو يعني أنه يطلب الشهادة التي سأحظى بها إذا أذن الله، لكنه يدركها فيما بعد. Цул тӀаьхьа шен кӀант ша лоьхуш вара, шен кӀантана ша кара ца вора, оцун маьӀна аьлла цо, ша гӀазотехь дӀакхалхар тера шахӀид хила, шен кӀанта шен тӀаьхьа шахӀид хила гӀерташ къахьоьгур ду, делахь оцу гӀазотехь кхелхар вац иза боху. Цул тӀаьхьа кхуьнан тӀаьхьа кхелхар ву иза. То есть чӀогӀа нийса маьӀна дина цо, цуьнан гӀан дуй. وفي معركة اليمامة أبلى الصحابة الجليل الطفيل ابن عمرو الدوسي أعظم البلاء. Цуьнан гӀенахь ма-гарра инзаре чӀогӀа боккха бала ловш. Ал-Ямама олуш долчу гӀазотехь и Туфайл дӀакхелхина. Иштта къиза кхелхина и дӀа. حتى خر صريعا شهيدا على أرض المعركة. Иштта цуьнан гӀенахь ма-гарра шахӀид хила оцу на поле битвы дӀакхелхина дӀаваьлла иза. وأما ابنه عمرو فما زال يقاتل حتى أثخنته الجراح وقطعت كفه اليمنى فعاد إلى المدينة مخلفا على أرض اليمامة أباه ويده. И шен да дӀакхелхина хиъча, оцун дас гӀенахь и тида ма-тиддара, оцу гӀазотехь дӀакхалха гӀоьртина и цуьнан кӀант. Инзаре чӀогӀа тӀетаьӀӀина гӀазот дина цо цигахь, дукха чӀогӀа и гӀазотана тӀетаьӀӀина, чевнаш йина, оцу чевнаш кхин дӀа ца лелалуш хьол тӀе ваьлла иза. И чевнаш йолуш ша кхин дӀа гӀазот дан гӀоьртича куьг даьккхина цунна. Кист даьккхина цунна оцу гӀазотехь. Кхин дӀа ца делла дела и гӀазот, иштта и чевнаш йина а волуш, и шен куьг даьккхина а долуш, оцу на поле битвы оцу Ямама олуш гӀазотехь шен да, шен куьг охьа а диллина, хьан цӀа вирзина-кх и Мединате. Ца кхелхина и цигахь, цо нийса тидина и гӀан цо, шен гӀан. وفي خلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه دخل عليه عمرو بن الطفيل فأتي للفاروق بطعام والناس جلوس عنده ودعا القوم إلى طعامه فتنحى عمرو عنه فقال له الفاروق. Ӏумар ибн ал-Хаттаба халиф волу заман чохь, и Ӏамр бохуш верг вац, оцу Туфайли, оцу гӀазотехь шен куьг охьадиллинарг вац, куьг дӀадаьккхинарг вац, оцу Туфайли кӀант. Иза Ӏумар ибн ал-Хаттаб волчу чоьхьа велира боху. Чоьхьа ваьлча, и чохь волуш, Ӏумар волчу даар чу деара боху, яам чу еара боху. والناس جلوس عنده. Ӏумар хи Ӏаш ву, цунна чу яам еана, и Туфайли кӀант Ӏамр чохь ву, яам чу еача боху, шен нахаца хи Ӏаш волу иза, فدعا القوم إلى طعامه. Ӏумарс элира боху, хьадуьйла, герга хила яам яа шеца, элира боху Ӏумарс. То есть Ӏумарин чу яам еача, Ӏумар ша нахана юкъахь яам юур ма яций. Хьо шен чохь мел верг яаман тӀекхайкхира боху, хьадуьйла, хьавал, хьавал, Ӏамреги хьавал, аша берг шен чохь берг тӀекхайкхина цо оцу яаман. ТӀаккха хӀугӀул Ӏамр Нах тӀебоьлхучу заманчохь йистхилира боху бах. ТӀаккха Ӏумарс хаьттина-кх цуьнга: «ما لك؟ لعلك تأخرت عن الطعام خجلا من يدك». Хьо хӀунда вац тхоьца яа луш, хьо тӀе хӀунда ца вогӀу? Хьайн эца даьккхина долуш долу куьйгах эхь хеташ, тӀе ца вогӀуш хир ву хьо тхуна, элира боху тӀаккха. Правый куьг ма дай цунна даьккхина, кисть ю цунна правый яьккхинарг. قال: أجل يا أمير المؤمنين. Делахь ву хьуна ша, и шен куьг доцу дела эхь хеташ ю царна яа меа, аьлла цо. Правый кисть йоцуш волу стага левый куьйгаца яа ца йиъча ма ца волу иза. Ша волу заман чохь хьама ша ца ваьлча дан юуш ма яц, делахь нахана хьалха аьрру куьйгаца яа меа. Бехказло ю хьуна цунна. Я йиш йолуш ву хьуна иза. Делахь эхь хета цунна левый куьйгаца нахана юккъехь яа меа. قال: والله لا أذوق هذا الطعام حتى تخلطه بيدك المقطوعة، والله ما في القوم أحد بعده في الجنة إلا أنت، يريد بذلك يده. Валлахи, хӀара шена еана йолуш йолу яам юур ма яц ша. Хьайн даьккхина долуш долу куьг, хьайн хьадаьккхина долуш долу куьг дац, цунна йисина йолуш йолу меттиг ахь оцу яам чу иштта хьовзаеллалц. Сий деш цунна. Ӏумар сий деш ду нахана юккъехь цунна. И хьайн куьг дӀадаьккхина йолуш йолу меже ю, ахь метте чу хьовзаеллалц и яам юур ма яц ша. Валлахи, тхуна юкъахь шен дегӀа тӀе цхьа меже ялсамане чохь йолуш цхьа а ма вац хьо воцург, элира боху. ХӀун ала гӀерташ ву? ГӀазотехь яьккхина йолуш йолу меже иза ялсамани чохь лоруш ма ю. ГӀазотехь велла волуш волу стаг ялсамане воьдуш ма ву. Дийна волуш цу тӀе меже яьккхина, и гӀазотехь охьайиллина яхь, и меже хьан ялсамане чохь лоруш ю ахь. Ӏумарс боху, тхуна юкъахь хьо санна сий долуш стаг вац, ялсамане чохь шен дегӀан межех цхьа меже йолуш хьо бен вац, и хьайн даьккхина долуш долу куьг окху яаман чу ахь хьовзадаллалц юур яц ша яам аьлла, цунна сий дина цо. ظل حلم الشهادة يلوح لعمرو منذ فارق أباه، فلما كانت معركة اليرموك بادر إليها عمرو مع المبادرين، وما زال يقاتل حتى أدرك الشهادة التي مناه بها أبوه. Цул тӀаьхьа цхьа а гӀазот долуьйтуш вацара боху и Ӏамр. Шен дас шена хир ду аьлла тидина долуш долу оцу гӀазоте сатуьйсуш. И ша да, шен да вахханчу гӀазоте ваха сатуьйсуш, цхьа а гӀазот долуьйтуш вацара иза боху, цул тӀаьхьа Ярмук олуш долчу гӀазоте аравелира иза боху, цига арабовлуш болчаьрца, уггар хьалха арабевллачаьрца араваьлла дӀавахара иза боху цига, оцу Ярмук олуш долчу гӀазоте. Цу гӀазотехьа ша шахӀид хила вужжаца гӀазот дечара саца ца соцуш, иштта дӀахилхира и цу гӀазотехь боху. رحم الله الطفيل ابن عمرو الدوسي، فهو الشهيد وأبو الشهيد. Дала къинхетам бойла оцу ТуфайлахӀ, Ӏамр, оцу ТуфайлахӀ къинхетам бойла, цуьнан кӀант Ӏамрах Дала къинхетам бойла, шиъ а Делан некъа тӀехь гӀазот хилла дӀакхелхина ву и шиъ. Сийлахь волуш волчу АллахӀе доьху вай, вай а кху дуьнен чуьра дӀадовлар церан санна шахӀидаш долуш хилийта. Цу тӀехь дерзадо вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.